Pada suatu ketika guys, ada seseorang yang sangat lelah bekerja guys. Seharian bekerja tapi dia nggak dapat uang. Pada suatu ketika ada seekor kucing yang sangat lucu mendekat. Jadi kucing ini berwarna putih guys, putih bersih. Lalu orang itu mengelus-elus kucing itu. Nggak taunya orang yang jalan itu malah ngasih uang guys. Akhirnya pemilik kucing itu nyaman banget guys ketika dikasih uang. Waduh waduh, kucing ini sangat pintar sekali nyari duit. Gak sampai di situ ya guys, orang ini memberikan makanan guys untuk si kucingnya biar kucingnya tambah semangat lagi guys.